zitukuko zomwe zachitika mdziko muno inu kuyika maziko osiyana-siyana pa zitukukonso zosiyana-siyananso ku nkhani ya maphunziro, ku nkhani yokhudzana ndi zaumoyo, ku nkhani yokhudzana ndi ntchito zomangamanga, ku nkhani yokhudzana ndi ntchito zachuma, komanso kuli nkhani ina yayikulu kwambiri, nkhani yokhudzana ndi zaulimi. Zonsezo ndithu anthu awiri atatu anayi muno atha kuzifotokoza zimenezi, kuzifotokoza pa mtima. Chifukwa chake tikunena kuti lero ndi tsiku lapamwamba, tsiku la mtengo wapatali, chifukwa chipani chimene cha Malawi Congress lero chikukhazikitsa manifesto ake kuti kodi kuchoka pano kupita chitsogolo tikuyenda motani, komanso kukhazikitsa kwa kampeni. Tathokoza zikomo kwambiri. Padakali pano olemekezeka president tikupitirira ndi programu iyi, ndipo pa programu pa pali zoyankhula zimenezi akhale akutipatsira ndi olemekezeka Moses Kunkuyu. Olemekezeka Moses Kunkuyu iwowa ndi director of campaign komanso ndi nduna yoona zofalitsa nkhani. Iwowa atipatsa kuti kodi ulendo umenewu wakhala otani kuchoka mchaka cha 2020 kufika pano tayenda motani, komanso tikhale ndi chiyembekezo chotani kupita chitsogolo mmene tikuyendera. Zikomo kwambiri olemekezeka president. Dzanja mmwamba. Kwacha. Kwacha. Dr. Lazarus Chakwera. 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 Ifeyo watu ndi ndani? Watu ifeyo ndi ndani? Ifeyo tikavotera ndani? Ulemu wanu Dr. Lazarus Makathi Chakwera, President wa dziko la Malawi, amenenso ndinu President wa chipani chachikulu kwambiri dziko lonse la Malawi cha Malawi Congress. Ulemu wanu Madam Monica Chakwera, a First Lady athu. Ulemu Mai Catherine Gotani Hara, amene ndinu Speaker wa Nyumba ya Malamulo komanso First Deputy President. Mai Abida Mia, mlandi ulemu wanu Secretary General wa chipani cha Malawi Congress, Bambo Richard Chimwendo Banda, mlandi ulemu wanu. Wankulu wa Mai mchipani Mai Jean Mona Uza Sendeza, mlandi ulemu wanu. Landirani ulemu olemekezeka Baba Stephen Malondera, wankulu wa Chinyamata mchipani cha Malawi Congress. Olemekezeka onse ochokera kulikulu la chipani, inuyo olemekezeka Bambo Patrick Zebron Chilondola, amene ndinu wapampando mchigawo chino chapakati. Olemekezeka ma MP athu onse ochita komanso ma shadow MP, makansala ochita komanso ma shadow kansala. Olemekezeka President, malamulo a dziko la Malawi amafotokozera kuti pakatha zaka zisanu anthu apitenso kukachita chisankho. Ku Malawi Congress Party pozindikira kuti nafenso tili ndi malamulo, timapitanso ku convention kumene timakasankha amene atiyimirire pa chisankhocho. Tinachita convention imeneyi chaka chapita, ndipo kumeneko aliyense kuchokera ku Nsanje mpaka ku Chitipa, kulikoma mpaka ku Mchinji, adavomereza kuti amene ayimire chipani cha Malawi Congress mu chisankho chaka chino ndi Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Kotero kubwera kwathu lero mwatitana ndinu kuti mukufuna mutiuze, mutithandize kuyankha funso limene atsogolerinso amene adakhalapo potsogoleri mdziko muno anafunsidwapo atakhala pampano. Itakwana 5 years, they faced Malawians and they were confronted with the same question: why should we vote for you again? A president, tikudziwa kuti Malawi aliyense mayankho ali nawo, koma dane napo kuti nthawi zina ena amasankha kusaona dala, popeza kuti kusaona nthawi zonse sikhungwa ayi, koma kuyang'ana kumbalinso nkusaona komwe. Pamene ya president mumabwera
kuti muime pa chisankho mu chaka cha 2019, Amalawi anali ndi mafunso amene amawafunsa amene anali pa mpando. Amafunsa tiuzeni misonkho yathu mwayendetsa bwanji. Aphunzitsi amafunsa nchifukwa chani simumatikwezera malipiro, nchifukwa chani simumatikweza ntchito. Anzathu achitetezo amafunsa nchifukwa chani tikukhala nyumba zonga zisakasa pesa mudati mutimangira nyumba. Mafumu athu amafunsa kodi kanswahalaka simungamatikwezereko. Amafunsa alimi kodi mafama club adapita kuti, nanga mitengo yabwino ya zipangizo idapita kuti. Amafunsa Amalawi kodi nchifukwa chani munayika kakampani kaja komagulitsa magetsi modula kwa Amalawi. Anthu ochokera chigawo chakumpoto amafunsa chifukwa chani panali quota system. Amawafunsa adindo aja ana ku masukulu a university chifukwa chani sitikudya bwino ku masukulu uko komanso simukutipatsa ngongole za maphunziro. Anthu aja alubino a president amafunsa kodi mukutipha chifukwa chani. Amafunsa mafunso awo chifukwa anali atapatsidwa chiyembekezo nthawi imeneyo kuti dziko muno mukhala chitukuko, chitetezo komanso chilungamo. Koma mmene mabwera president ndi pamene mudabwera ndi lonjezo lanu lokuti mukufuna dziko la Malawi likhale ndi mtsogoleri otumikira anthu. Dziko la Malawi likhale logwirizana. Munati dziko la Malawi likhale lotukuka limodzi, tithetse katangale komanso tigonjere lamulo. Kotero ntchito imene tapatsidwa lero ndi yothandizira kuyankha funso lakuti mwalonjezo la President Lazarus Chakwera ndi chifukwa chani Malawi akalowanso mu ballot booth muja pa 16 September akayang'ane pene pali Lazarus Chakwera, akayang'ane pene pali Tambala wakuda nkukachonga kumapetoko. A president munawauza Malawi choyamba kuti tikhala ndi servant leadership, ndipo taona mukupitilira kukhala mtsogoleri otumikira anthu. Mwaonetsera zimenezo pomapezeka pafupi ndi Amalawi pamene akondwa, pamene adandaula inu mwayima nawo Amalawi. A president mwaonetsera chimenechi nkhale pomalizitsa ma project amene ena adawayamba nkungowasiya, koma inuyo mwapitiliza zimenezo. Taonapo mukupitiliza ma offices aja kutcholo ogwira kuntchito anthu aboma. Taonako mukumaliza zinthu zosiyanasiyana. A president mwaonekera ku nyumba ya malamulo kuyankha mafunso. Wachita zimenezo kwa nthawi zosachepera zisanu ndi President Chakwera yekha. Kwa nthawi yoyamba president amene watukwanidwa mwantundu onse koma sadagwiritsa ntchito mphamvu zake molakwika kuti alange Amalawi. President Chakwera wayenda ndi Amalawi pamene zinthu ngati Cyclone Freddy zinawavuta. Wayenda kuonesa kuti aliyense amene chakudya chinamuvuta chifukwa cha ng'amba alandire chakudya. Nyumba zosachepera 5, anthu osachepera 5 million anathandizidwa ndi chakudya. President Chakwera ndi amene anatsogolera nkhondo yolimbana ndi kolera itavuta kwambiri ku Malawi kuno, ndipo mu sabata ziwiri zokha nkhondo imeneyo tinathana nayo. A President Chakwera ndi president amene anadzikhalitsa kukhala munthu omvetsera, kukumana nawo amachalichi, kukumana nawo mafumu, kukumana nawo amabungwe kuti tiuzane tingayendetse bwanji limodzi dziko la Malawi. Ndi President Chakwera amene anatsekula nyumba yachifumu kuti wina aliyense akhoza kufikirako ngati nyumba ya wina aliyense Malawi muno. Koma chachiwiri President Chakwera anadzalumikiza Malawi onse kukhala ogwirizana. Taona a President Chakwera akukhazikitsa masomphenya Malawi 2063. Masomphenya amene wankuwakhazikitsa kuti akhale gawo la malamulo kuti aliyense popanga kampeni yake manifesto yakeyo idzikaunikiridwa ndi National Planning Commission ndi cholinga chakuti idzigwirizana ndi masomphenya a dziko. Ndi President Chakwera amene wakonzanso maubale a dziko lino ndi maiko ena. Tikukumbukira bwino kwambiri kuti dziko lino linali pa maubale olakwika ndi maiko ena, koma lero ku Tanzania nkwa abale athu, ku Mozambique nkwa abale athu,
ku Zambia nkwa abale athu, Zimbabwe ndi abale athu, ma president osiyanasiyana abwera mdziko muno zimene sizimachitika mbuyo. Ndi President Chakwera amene wagwirana chanza ndi president wakale wina aliyense. President Chakwera wakayenderapo apita mutharika ku nyumba kwawo. President Chakwera wagwirana chanza komanso kupatsana ntchito nda President Dr. Bakiri Muluzi komanso a President Joyce Banda. Wapanga zimenezo ndi President Chakwera mu mzimu ofuna kuti tonsefe tikhale anthu ogwirizana. President Chakwera walumikiza Malawi pa zipembedzo zosiyanasiyana ndi chifukwa wapezeka nawo pamwambo wa zipembedzo zonse zimene zimapezeka mdziko muno kuphatikizapo nkhala anzathu achirasta. President Chakwera anakhazika tsiku la Umodzi Day cholinga tonsefe tizikhala limodzi komanso tikhala anthu ogwirizana. Nsanamira yachitatu mulonjezo lawo anati tonsefe titukuke limodzi, prospering together. Taona President mukuchita mogwirizana ndi chikwa chanu chakuti tonsefe titukuke limodzi. Dziko lino misewu yathu inali yokumbika ngati bawo, kuyenda kunali kovuta, sizinakatheka kumatukuka limodzi pamene oyendetsa minibus galimoto yungochoka, anthu opita kuntchito akukanika kufika kuntchito mu nthawi yabwino, opanga malonda akukanika kufikira kunsika ndi zokolola zawo. Koma lero taona misewu ikulimidwa pena paliponse. Taona zipatala zing'ono zokwana 200 zimene President Chakwera wamanga mdziko lino la Malawi. Ogwira ntchito za chipatala, manesi, madoctors alembedwa zintchito. Mbali za maphunziro, ma classroom opitirira 1890 amangidwa atsopano. Schools zatsopano, schools of excellence zamangidwa Malawi muno. Aphunzitsi kwa nthawi yoyamba mu zaka 25 apangidwa promote pa ntchito komanso alembedwa ntchito. Anyamata athu ogwira ntchito zachitetezo, nyumba zokwana 4000 tsopano zamangidwa ndipo zili mkati momangidwa. Tikukamba zinthu zimene aliyense akachoka pano sakafunsa kuti zili pati, koma akaziona pamene zili. A President Chakwera ndi amene apatsa alimi zipangizo za ulimi pa ngongole kudzera ku bungwe la NIF, ndi amene akhazikitsanso ma Farmer Club. Njanji imene idasiya kugwira ntchito zaka 40 zapitazo, kwa nthawi yoyamba taona njanji ija ikugwiranso ntchito kuno ku Malawi. Taona a President Chakwera akumanga malo okuti madzi anthu adzimwa madzi aukhondo, kuti padakali pano anthu ambiri tsopano akupeza madzi aukhondo mu dziko muno. A President Chakwera mwapatsa anyamata ngongole, achinyamata osachepera 275,000 alandira ngongole ndalama zopitirira 250 billion zimene tsopano akupanga ma business. Opindula ndi zipangizo za ulimi opitirira 3.7 million athandizidwa. Mmene President Chakwera amabwera pa mpando mu chaka cha 2020 ndikuti anthu amene ali ndi magetsi mdziko muno analipo anthu 11 pa 100 aliwonse. Kapena ndene kuti kuchokera ku 1960 kwa zaka 50 anthu osapitirira 2 million ndi amene ndi magetsi. Koma kuchokera 2020 kufika 2024 President Lazarus Chakwera wapatsa magetsi anthu okwana 3 million kuposa amene adapatsidwa mu zaka 50 zakumbuyo. Mmene President Chakwera amabwera pa mpando mu 2020 dziko la Malawi linali dziko lodulitsitsa kuti uyimbe phone, dziko lodulitsitsa kuti upite pa internet. Lero President Chakwera mmene ali pa mpando atatsa zaka 5, dziko la Malawi mu Africa monse muno kochipitsitsa internet ndi dziko la Malawi. Dziko la Malawi lili pa namba 29 dziko lonse lapansi kumene anthu akhoza kupita ku sukulu pa internet, akhoza kupanga malonda pa internet na amapanga zinthu zosiyanasiyana. President Chakwera ndi amene amalizitsa maboda achatuti one go border post natsekulira yaku Mchinji komanso yakudedza patakali pano, ndi amene wayambitsa komanso akumanga ija yaku Karonga. A President munadzipereka kunena kuti mukufuna kuthana ndi katangale ngati pila yanu ya namba 4.
under that pillar of ending corruption, ndi President Chakwera amene adasankha kuti ku Anti-Corruption Bureau ngati bungwe lokhazikika likagwira ntchito yolimbana ndi katangale kukhale anthu oyenera kumagwira ntchito. Ndipo ndi President Chakwera amene adati kumene kuti kukhale mayi aja mayi Martha Chizuma ngakhale kuti anthu ena ankawakana adasankha anali President Chakwera. Ndi President Chakwera yemweyo amene adanena kuti ayi mayi mwamanga mosatsatira malamulo masuleni chifukwa chofuna kuti ntchito za Anti-Corruption Bureau ziyende kupita chitsogolo. Ndi President Chakwera amene kuyambira nthawi imene amabwera bungwe la Anti-Corruption Bureau limapatsidwa ndalama zongokwana chakuma 3 billion, koma akweza ndalama zimenezo nkumafika pa 9 billion lero kuti bungwe ligwire ntchito zake momasuka. Panali malamulo okuti bungwe silingagwire ntchito popanda kudzera ku bungwe la DPP, Director of Public Prosecution, koma lamulo limenelo ndi President Chakwera amene adachotsa. Padakali pano ngakhale bungwe lija limati aliyense amene akugwira ntchito za boma adzikalembetsa katundu amene ali naye pakuthapa chaka china chilichonse. Ndi President Chakwera wakhala president oyamba kumati ineyo ndili ndi katundu otere, ndipo chikatha chaka china nkufotokozeranso ngati ndinali ng'ombe ndawonjezerapo ng'ombe ziwiri chaka chino, ndawonjezerapo galimoto ena chaka chino, mogwirizana ndi malamulo. President amene wapanga zimenezo mopanda mantha aliwonse ndi President Dr. Lazarus Chakwera. Anthu amene akugwira ntchito, anthu ogwira ntchito mboma koma naganiziridwa kuti amapanga katangale ndi President Lazarus Chakwera amene wachotsa pa mpando wawo mosawanyengerera. Munanena President kuti mukufuna dziko lino likhale lotsatira malamulo ngati nsalamira yanu ya number 5, rule of law. Ndi inuyo President